Oke, what's up hobbyers? Welcome back to my channel Hardcraft Hobby. Ini dia, langsung to the point. Cayman Titan Edition. Mechanical Gaming Keyboard. Jadi ini adalah Mechanical Gaming Keyboard dari Cayman. Ini kayak gini detailnya ya. Mechanical plug-in switch and key rollover. Semoga kelihatan di kamera. Nah, hologram soalnya dia. Ini kayak gini desain kemasannya. Ini bagian depan, ini bagian bawahnya. Bagian belakang, bagian samping polos, bagian samping satunya polos, dan bagian atas. Nah, ini dia. Born for Winner. Nah, ini sebelumnya gue minta maaf kalau ada suara berisik di background karena gue rekamnya di toko. Jadi gue tidak bisa berbuat apa-apa terhadap berisiknya di toko, di jalan terutama, bias. Nah, ini ada combination function key-nya. Bisa kalian pause ya kalau kalian mau, bias. Semoga kelihatan jelas nih. Nah, langsung aja kita unboxing bareng-bareng. Sama, sorry nih, gue nggak bawa pisau yang biasa gue pakai. Jadi ya udahlah, yang ada aja ya, cutter aja di sini hobbyers. Oke, langsung kita sampingkan. Sebelumnya ini dia, mechanical switch, multiple adjustable lighting mode, sama N key rollover. Oke. Sebelumnya alasan gue kenapa beli Cayman karena Cayman itu satu grup sama Vivan sama Robot Hobbyers. Ini gue beli sendiri ya, jadi ini bukan paid promote. Oh, ini belum dibuka. Sama keyboard gue udah mulai double click sama mouse gue juga. Jadi kemarin yang belum lihat video mouse-nya, langsung nonton Hobbyers. Ini kayak gini, dalamnya hitam. Jadi kombinasi permainannya cakep banget Hobbyers. Hitam dan merah. Ah, ini blue switch nih kalau bunyinya gini. Set. Ah, dalamnya cuma ini sama manual book sama warranty card. Nah, habis. Nih gue sampingkan dulu ya keyboardnya biar kita lihat si manual booknya dulu. Oh, di sini ada function key-nya. Jadi nanti bisa kalian pause aja kalau kalian mau lihat atau kalian lupa biar. Ini bahasa Indonesia, tadi bahasa Inggris. Nah, ini Indonesia. Kalian pause aja kalau kalian mau lihat biar. Nah, ini gue sampingkan dulu ya si dusnya. Wits, bergeser dia. Nah, ini kayak gini guys. Ini kayak gini. Jadi dia yang full ya, 104 key. Ini sama kayak key yang gue punya, switchnya maksudnya warnanya biru. Dia clicky hobbyers. Ini ada kombinasi merah di sini. Terus ada logo Cayman di bawah, sini polos, di bagian bawahnya kayak gini ya. Nah, ini rubber fitnya nih karet ini. Yang stepnya kita lihat ya dia pakai karet apa enggak. Ini, karet juga hobbyers, mantap juga. Ini fitnya 1 level apa 2 level ya? Oh, fitnya cuma 1 level hobbyers. Nah, jadi rubber fitnya ini karet, di sini juga karet hobbyers, ini mantap sih. Bawahnya sisanya plastik, ini nggak ada metalnya sama sekali ya, semuanya plastik. Ya, secara harganya menurut gue sih ya termasuknya udah oke sih ya. Ini gue bakal kasih dengar kalian suara dari si switchnya secara lebih dekat. Ini gue deketin ke mic-nya ya. Spasi, escape, shift, control, caps lock, tab, enter, shift. Ini QWERTY-nya. Spasinya lagi, arrow key, numpad. Kenapa gue beli yang full bukan beli yang sebenarnya si Cayman ada keluarin juga yang pakai gasket ya, yang terbarunya Titan Pro gasket itu. Cuma kenapa gue nggak beli, karena gue butuh si numpad ini biar untuk pekerjaan gue. Jadi sekalian ngegaming si simple, tipis-tipis, sama gue perlu si ininya nih, si numpad ini untuk membantu gue dalam pekerjaan hobbyers. Nah, ini gue bakal coba kasih lihat kalian lightingnya kayak gimana hobbyers. Yang kita nyalain bareng-bareng untuk pertama kalinya. Sip. Nah, semoga kelihatan nih kamera. Kayak gini hobbyers. Dia, wah nih mantep nih. Dia tembus nih yang angkanya. Jadi bukan yang cuma di bawahnya gitu loh hobbyers. Ini tambah dia, oh ini jadi yang
secondary key-nya dia bikin juga barangan di sampingnya yang nyala juga Hobiers. Jadinya cuma yang di atas ini nih multimedia key-nya nggak nyala. Ini lightingnya coba gue ngintip ya, sebelah mana. Set. Nah, coba. Bukan. Oh, dia pakai FN kayaknya ini function, bukan Win. Winnya Windows, sorry. Oh iya betul ini. Nggak kelihatan ya di kamera warnanya Hobiers. Agak susah nih. Nah. Itu yang raindrop. Ini yang gue suka nih, yang per klik kalian nyala. Nah. Terus ada apa lagi nih, function. Ini yang garis-garis. Ini yang garis juga. Ini yang nyala terus kayaknya. Ini yang cuma sorry, kegeser Hobiers. Hanya yang WASD-nya aja sama escape sama arrow yang nyala. Sorry, kegeser lagi. Gue nggak biasa sama setupnya di sini. Nah, ini yang beberapa lagi yang biasa dipakai di game nih, keyword T, ASD, GB sama spasi, Ctrl Alt sama Tab sama ini. Coba lihat lagi modenya. Ini kayaknya yang breathing deh, yang nyala gelap. Nah, ini tadi yang raindrop. Ini tadi yang per klik. Oke, itu doang cycle-nya Hobiers. Cuma menurut gue meskipun ini plastik ya, tapi secara harga terhadap feel ketikannya sih wah. Kalau boleh diajukan jempol sih, Gamer ini bener-bener apa ya, bisa dibilang menurut gue brand yang suka jadi ini loh, kayak dipandang sebelah mata gitu. Padahal barangnya oke, bukan yang murah tapi bukan murahan gitu loh. Ya memang sih build-nya plastik, tapi ya secara harga ya menurut gue sih ya udah oke lah. Sama kabelnya belum braided, tapi ya kembali lagi ke harganya gitu loh. Sudah sangat menarik sih kalau menurut gue harga terhadap si quality-nya. Tapi terutama yang paling gue pentingin adalah karena gue pribadi hobinya yang mechanical blue switch, jadinya gue sukanya yang kliki-kliki gini Hobiers. Jadi asik banget Hobiers. Nah itu si push udah mulai berisik minta makan biasa. Nah jadi dia kayak setiap ini beda warna gitu biar setiap row-nya dia kayaknya. Nah kan, per row jadinya, bukan per kolom. Tapi ya menurut gua udah oke lah ya. Di sini juga terus dia bikinnya Win. Ini kayaknya sepertinya Easter egg dah. Win bukannya Windows. Jadi seakan-akan kita win gitu kan, menang gitu. Born for winner seperti tagline-nya dia gitu Hobiers. Oke Hobiers, seperti biasa, thanks for watching. Kalau kalian nonton sampai akhir sini, jangan lupa like video ini kalau kalian suka. Jangan lupa juga untuk subscribe ke channel gua. Nyalain loncengnya biar kalian tahu kalau ada video yang terbaru Hobiers, karena masih banyak banget video yang belum gua upload. Ada video waktu di Bali, video ngevlog sama pacar gue juga waktu kita ngerakit Thousand Sunny. Jangan lupa juga nyalain loncengnya biar kalian tahu kalau udah ada yang update terbaru dari gua Hobiers. Jangan lupa juga share ke teman-teman kalian, pasangan, pacar, terserah siapa aja. Mau kalian kodin, siapa tahu dia beliin ini ya kan. Oke Hobiers, thanks for watching. Seperti biasa Hobiers, bye-bye. Sorry Hobiers, ternyata ada yang ketinggalan. Ternyata dia ada ini loh, dapat si ini pengganti keycapnya, spacebarnya sama escape-nya yang warna hitam. Jadi kalian bisa bikin full black. Tapi kalau menurut gue pribadi kayaknya cakepan gini gitu. Jadi ada aksen-aksen yang cakep. Nah ini lagi di dalamnya. Tadi ada ini ternyata Hobiers, enggak tahu gue tadi waktu gue beresin gue baru ngeliat. Nah sini dapat juga yang tadi gue bilang buat escape-nya. Ini kayaknya untuk ini deh, apa, switch puller. Kalau ini keycap puller. Kalau ini apa kebalik ya? Apa kebalik? Bener kayaknya Hobiers. Oh iya betul, ini untuk sini buat keycap puller, yang ini buat si apa, switch puller. Kalau gua salah tolong kasih tahu aja Hobiers, karena ya maklum lah, aku belum pernah make si
beginian yang bisa di pas-pasang gini Hobiers. Nanti kalian tolong kasih tau gue aja di komentar ya, gue salah atau benar, yang mana yang keycap puller, yang mana yang switch puller Hobiers. Tapi dia dapat dalam paket penjualannya kayak gini Hobiers. Oke, itu aja untuk tambalnya ini Hobiers.